Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku Timor-Leste husu ba parte relevante sira atu servisu hamutuk hodi halo sosializasaun kona-ba kontrolu tabaku ilegál. Diretór Ezekutivu ANCTL, Sanso Belito Fernandes, informa asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun FONGTIL, Caicoli, Dili, tersa-feira semana ne'e. Problema tabaku ilísitu iha ita-nia nasaun, no responde ba ezijénsia sira hotu husi parte oioin, inklui vendedór sira. Ami hanoin importante tebetebes, Ministériu da Saúde ho ministériu relevante sira, liuliu autoridade inspesaun sira, atu servisu hamutuk hodi halo sosializasaun ba lei kontrolu tabaku nian, liuliu sosializa kona-ba papél vendedór sira-nian ba vendedór sira hotu. No di'ak liu tan atu fó ultimatum períodu fulan rua ida nune'e, hodi halo sosializasaun, no durante iha sosializasaun bele fó oportunidade ba vendedór sira ne'ebé hola tiha ona tabaku ilegál bele komersializa hotu iha durante períodu fulan rua ne'e, no governu bele presiza halo implementasaun ka halo inspesaun kontínua hodi taka atu tabaku ilísitu labele komersializa iha ita-nia nasaun. Tuir nia, atu solusiona problema tabaku ilísitu iha Timor-Leste, Ministériu Saúde no ministériu relevante sira, liuliu autoridade inspesaun, servisu hamutuk hodi halo sosializasaun kona-ba lei kontrolu tabaku nian ba vendedór sira. Aleinde ne'e, husu mós ba autoridade sira iha fronteira atu halo inspesaun ne'ebé mais sériu, hodi prevene tranzasaun ilegál iha fronteira, no halo mós investigasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi, iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.